badak Komisaun D Parlamentu Nasionál sei tun ba loja no merkadu sira hodi halo fiskalizasaun ba presu sasán ne'ebé kontinua sa'e. Asuntu ne'e hato'o husi Prezidente Komisaun D, Deputadu Ricardo Batista, ba jornalista sira, kuarta-feira ne'e, iha uma fukun Parlamentu Nasionál. Ricardo Batista afirma, presu foos kontinua sa'e, enkuantu Prezidente Repúblika José Ramos Horta promulga ona lei ne'ebé Parlamentu Nasionál aprova. Hanesan hotu katak ami sei problema ne'ebé maka foos folin sa'e ne'e, ita bele dehan beik ona katak ne'e la'ós problema ita de'it, mas problema mundiál ne'ebé maka la'o hela. Maibé ita foin daudaun mós ita promulga tiha ona governu, prezidente promulga tiha ona, governu lori ona lei ratifikativu mai iha ne'e, parlamentu aprova, prezidente promulga ona. Maibé liga de'it ba taxa ba iha aduaneiru, taxa impostu. Ne'ebé iha tempu badak mós ami sei la'o duni, ami sei tun duni ba halo inspesaun hodi haree katak foos ne'ebé maka stok tuan ka stok foun. Sira stok foun, tuan kala sira sei fa'an tuir nafatin folin ne'ebé sira hatama ba. I stok foun sira-ne'e ita haree. I Ministru MTC mós horisehik, horibainrua iha ona nia, iha média nia ko'alia ona katak SLN sei halo intervensaun merkadu para sei halo, hodi halo bele foos nia folin bele atu halo kontrolu ba foos nia folin, intervensaun merkadu para atu nune'e bele foos nia folin ne'e bele normaliza foos nia folin iha kere. Prezidente promulga ona, signifika katak lei ne'e vigora, entra vigora. Maibé ita haree katak ema hatama foos, importer sira hatama sei stok uluk nian, sira tenke fa'an tuir nafatin stok. Agora stok foun mai, sira haree foos ne'e folin hanesan nian, sira mós sei liga ba mós ho. Tanba ne'e, iha tempu badak, sei tun ba halo inspesaun, hodi haree direta presu foos ne'ebé sa'e ne'e stok foun ka tuan. Aleinde ne'e, sira mós sei halo intervensaun ba merkadu sira. Nia espera presu foos bele normaliza fali hanesan baibain. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.